Aduh, nggak berasa ya, Be. Udah bentaran lagi kita tinggal lebaran. Ini anak cucu belum pada datang, pada mati kali. Lebaran begini. Belum mati, Be. Kan mereka mau suang kemana sama kita? Bukan kita yang datang. Hah? Kita yang harus datang. Yang harus datang ya bukan kita, mereka datang kemari. 200 suruhnya. 135 Bapak, saya ngomong. Pak, kalau Bapak punya istri yang lebih gede, saya punya Pak. Ini Pak, ini bagus. Bapak mau contoh nggak Pak? Istri saya besaran dari ini. Hah? Badan. Ayam contoh. Badan. Yang itu berapa? Yang itu berapa? Ini 175 Pak. Berapa duit lo? Tahu kan ya? Dicontoh ya, mau dicontoh. Boleh, coba boleh. dipakai dulu ya. Mas sini, mas sini. Sini coba kamu sini, sini. Kamu sini. Nah, nih segede gini nih Mas nih bisa kalau dipakai. Masih bisa muat, sini. Masih muat. Ayo Pak ya. Bisa. Coba lihatnya ke sini Pak. Sini. Ya. Ini kepala lu yang mana sih? Yang depan Rina, palanya pakein itu Rina. rambut. Pakein Rina. Itu muat nggak ya? Muat. Tapi ininya kayaknya lebih kecil. Nih, ini ya. gadis atau janda? Coba dulu. Ya, coba ya. dulu. Coba ya. Pak, nah, tolong dipakai ini, ya. Ini pas nih. Iya. Ini pas Iya. Coba tangannya masuk sini. Ini pas nih. Masuk nah, tangannya. Ah, boleh. Boleh, ada yang dimainin sih. Pakai. Iya, yang Kenapa satu kagak lagi. sih? Buat, harus pakai. Iya, nah, kepalanya nyangkut kan? Ah. Badannya kecilin dikit, serut. Nah, bisa. Aduh. Nah. Iya, nah. Ya, okay. Tuh bagus kan? Pakai topi. Nah. Iya. Tuh. Oke. Itu bisa bagus. Bang, ini ambak-ambakan begini bekas tawaran. Tawaran. Lu ngomong asal jadi aja lu. Tawaran. Makasih ya Mas ya. Oh, terima kasih ya. Nah, itu kalau okay. sebesar itu juga kita ada bajunya ya. Iya, tapi ini di sini besar-besar Pak. Oh, cari yang murah lagi Rina, coba cari yang murah. Ini juga lebih murah ya. Bisa Bapak coba buka yang ini? Ini aja napas susah apalagi iya. ini. Oke, Pak Bolot. Jahitannya losinan. Jahitan losinan maksudnya gimana Pak? Yang anu yang banyak tuh. Ya. Oh iya, ya memang jahitannya banyak. Kalau benangnya harus pakai banyak pastinya Pak. Bapak mau coba? Atau mungkin Bapak mau coba yang ini? Boleh? Ini berapa nih harganya? Boleh coba? Ruben. Siapa? Ini kenapa sampai berantakan begini? Kami tadi dirampok Pak. Hah? Kami dirampok. Kalau dirampok itu semuanya dibawain. Ini berarti bercanda kali ya? Ah, enggak kok Pak, enggak, beneran. Pak. Kami tadi baru saja dirampok. Sedih kami Pak. Lu, Bapak lihat. Lihat wajah muka dia. Saya dicabik-cabik. Abang beli baju? Beli baju. Kecil. Gue nih yang punya di sini. Lah gua aja juga kagak keduman. Kayak yang punya duit aja deh. Ini bosnya yang iya, punya. Gue bosnya di sini. Bapak bosnya kan? Iya. Bapak bosnya. Iya, ini gue bosnya. Bapak. Lu sama aja gilanya. Nih, kalau kerja tuh yang bener. Layanin nih pembeli. Ya gimana sih lo? Iya Pak. Saya pakai nawar. Udah bayar. Yang punya bayar apaan sih? Yang punya ini. Buset nih lama-lama gue berantem ya ini. Jangan Pak. Maklum anak-anak Pak. Kasih tahu dong gue yang udah dibilangin bapaknya budeg. Ini gak ngerti emang apa aja yang namanya anak-anak Pak. Pakai celana yang udah orang-orang mang yang cekak-cekak gitu. Potong lagi kemana Pak? Pak, sekarang gini aja. Hah? Sekarang gini aja. Lu sama gue lu nggak usah beli. Lu termasuk gue mau servis di rumah gue, ya. Sini. Ngapain ya? Hah? Mau ngapain? Lu jangan suka macem-macem udah. Ini saya mau beli apa ditangkep Pak? Gak usah beli. Ini pakai aja sampai di rumah. Ntar juga orang pada tahu kalau lu orang dia. Aduh. Untung mereka semua udah pergi ya. Penonton! Aduh, nggak berasa ya, Be. Udah bentaran lagi kita tinggal lebaran. Ini anak cucu belum pada datang, pada mati kali. Lebaran begini. Belum mati, Be. Kan mereka mau suang kemana sama kita? Bukan kita yang datang. Hah? Kita yang harus datang. Yang harus datang ya bukan kita, mereka datang kemari. Begitu datang, assalamualaikum. Tangannya cium. Tangannya, hei! Tangannya cium. Ntar deh main comberan enggak? Agak kan ini udah hari lebaran. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mari. Tadi lu nyuruh jangan nangis, lu nangis. Asa gua nangis, lu nangis. Oh iya deh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Belon, Piko. Mak, maafin ya, Mak. Iya, lu sungkem, kalau sungkem duduk dong. Mana ada nih anak mukanya lebih tua dari gua. Anak tiri namanya, Mak. Anak tiri, ya. Salam sama babe lu. Kenapa? Bapak nggak cuci tangan, Mak. Kenapa? Tangan Bu Terasi. Oh, minta maaf ya, Pak. Nggak mau ah, udah katanya. Nggak, udah. Ayo, John, tutup orangnya, Dian. Mak. Ini salaman sama emak. Mangapin. Maaf. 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 Wah, begitu. Maaf. Maaf, bukan mangap. Otak lu separuh kayak kumis lu. Maafin saya. Iya. Saya punya kesalahan, Mak. Iya, Mak minta maaf Bapak. Sama babe lu. Kebalik. Tangan dua gitu. Belah sana, belah sana, belah sana, belah sana. Pindah-pindah tempat, pindah tempat. Aja. Iya, pindah. Nongkrong. Nih, babe lu. Minta maaf lu nih paling enggak. Iya, minta maaf. Maaf. Pelit amat sih. Pelit amat sih. Kenapa, John? Pedes banget sih tangannya. Maafin saya ya, Pak ya. Apa segala perbuatan lu yang man-man dulu tuh? Iya. Iya enggak? Ini dosa apaan aja tuh? Wah, ngejeding. Wah, ngejeding. Bahasanya ngejeding. Banyak. Sini, John, sini. Bahasa ngejedik bahasa apa, John? Gua nggak tahu. Ngejedik apaan? Ngejedik yang jogrok kali ya. Banyak kali. Iya, Pak, terus gimana, Pak? Bulan baik, hari baik, semua apa ke dosa-dosa lu. Iya. Pak, nggak kemana-mana, Mama. Kesalahan-kesalahan lu yang sengaja nggak disengaja gue maafin. Iya. Ma juga minta maaf ya. Iya. Yang waktu itu duit 250.000 juga Ma yang ngambil. Ma minta maaf ya. Bapak marahnya sama saya, katanya saya yang ngambil, no, yang ngambil Jojon. Ya orang kok nggak ngambil apa-apa. Selamat hari Lebaran, innal aidin wal faizin. Mari bersalam-salama, saling memaaf-maafkan. John, ini cucut. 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 Ah, kita emang gak mau maaf-maafan kan kita masih kecil ya. Harusnya minta maaf dong. Lu kesini mau minta apaan? Biarpun gede, biarpun kecil juga kalau ini mah harus minta maaf. Kita mau minta maaf tapi kan kita minta angpau dulu. Yeah. Kalau lebaran itu di mana-mana minta maaf dulu, jangan minta angpau dulu. Ah, kutil banci. Sini lo. Ayo sini. Ayo sungkem. Tuh dari yang kecil dulu. Sama babe, sama engkong lu. Nih, sama engkong lu. Gua. Nih. Yang ini kenapa dilewat? Itu. Ini engkong. Dari kemarin Kong, dia memang biasanya kalau lebaran sama engkong mah dia nggak mau minta maaf. Kenapa sih? Tahu dia sebel banget sama engkong. Kenapa? Lu minta maaf ke lo? Hah? Minta maaf ke lo? Biasa bener lo. Nah, itu bagus, Drik. Jadi lebaran selalu aja nyari penyakit herannya. Drik. Nih, bos. Drik, gak boleh begitu lu sama. Gue liat ini apa itu? Gue liat. Angkat, buka. Apaan itu? Ya, maaf Dendrik. Gua kalau masalah begitu-begitu gua nggak berani. Kong, Tuh, motor gue udah beliin bekal lo tuh. Kong, tapi kan dia kan masih kecil, Kong. Iya kan? Beh.